Wel, Sara, diolch i ti am ddod i fyny eto flwyddyn yma i helpu allan. Wrth gwrs, mae Coleg Cymraeg Cenedlaethol wedi bod yn gefnogol iawn o'r fenter yma. So, be sydd ti'n hoffi ddeud ydy'r gefnogaeth fydd Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn rhoi i fyfyrwyr ac i ddisgyblion ysgol sydd yn meddwl am yrfa mewn meddygaeth? Ie, wrth gwrs. Felly, da ni wedi bod yn cynnal am y tro cyntaf blwyddyn yma, cynllun o ran y doctoriaid yfory, a ystyr hynna fod disgyblion blwyddyn 12 yn gallu dod at ei gilydd ac i gael cefnogaeth gan fyfyriwr meddygol o Mhrifysgol Caerdydd ynglŷn â ymgeisio a hefyd da ni wedi bod yn cynnal sesiynau ar draws Cymru i edrych ar pethau fel cyfweliadau, profiad gwaith. Da ni wedi cael lot o sgyrsiau difyr ynglŷn â moeseg a'r yrfa ei hun, felly mae hwnna wedi bod yn gyffrous iawn. Yn Herma, be da ni'n gallu gynnig yng Nghaerdydd o ran y Coleg Cymraeg, mae'n myfyrwyr ni, mae gennym ni griw da sydd yn astudio trwy gyfrwng y Gymraeg. Maen nhw'n gwneud rhan o'r cwrs, yn gallu rhoi asesiadau fan trwy gyfrwng y Gymraeg, maen nhw'n gallu trafod i'w gwaith yn y Gymraeg a mae tiwtor personol gyda nhw hefyd yn y Gymraeg. Felly mae lot o'n myfyrwyr ni, maen nhw'n mwynhau gallu mireinio sgiliau Cymraeg yn broffesiynol, parhau'n academaidd, ond hefyd da ni'n rhoi'r hyder iddyn nhw i allu defnyddio'r Gymraeg yn glinigol gyda cleifion. Da iawn. Felly, os fas, os yna ddisgybl ysgol ddim yn cweit yn siŵr o be mae'r Coleg Cymraeg yn ei wneud a astudio trwy gyfrwng y Gymraeg, pwy ddylsyn nhw gysylltu efo? Felly mae saflewyr Coleg Cymraeg yn wych gyda bob math o wybodaeth yn mae'r ysgoloriaeth hefyd. Mae ysgoloriaeth ar gael 500 punt y flwyddyn i'r rhai sydd yn penderfynu bod nhw eisiau mynd ar y trefnydd Cymraeg. Mae gennym ni hefyd, mae rhai o myfyrwyr ni wedi sgwennu blogiau ynglŷn â reality o defnyddio'r Gymraeg fe meddygaeth, felly mae hynna hefyd ar y safle we, ond mae croeso hefyd iddyn nhw gysylltu efo ni yn yr ysgol feddygaeth am unrhyw gwestiynau sydd gennym nhw ynglŷn â astudio'r yn y Gymraeg, da ni'n hapus iawn i helpu. O, gwych. Diolch yn fawr i ti. Iawn, croeso.